Sobat-sobat Kawanua. Sudah, kalau nintau mo opening, ulang, Pak, eh. Maksudnya cuma, eh. Iyo. Ih. Ngoni ini ya, seberapa lama di sini tuh, masa opening nintau. Oke, torang ada di Kawanua Bakusedu. Lawa, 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 ha. Sekarang torang so ada di Bakusedu Meme. Karena Bakusedu Meme kemarin-kemarin torang so bahas chatting-chatting. Sekarang baru meme yang sesungguhnya akan torang hadirkan buat ngoni. Para pemirsa. Meme-meme yang torang hadirkan ini adalah meme-meme yang di mana lagi viral-viralnya di sosial media. Iya. Iya. Banyak sekali orang bikin meme serupa dang seperti meme-meme yang torang akan hadirkan ini. Ya, oke, betul. Kalau begitu torang langsung ke meme yang pertama ini dia. Nah, ini ada orang berpesan. Yo. Terus dia ada, oh, ini ada situasi di resto, kang. Iya, restoran. Jadi dia ada pesan, "Silakan pesan apa, Kak?" Pesan moral. Orang-orang Bakusedu bagini tong injang di pete leher bagus. Pesan apa, Kak? Pesan paving. For apa? For ngana pe moral. Pesan apa, Kak? Pesantren kilat. Iya. Untung bae kalau di sekolah nyanda begitu, eh. Nyanda. Nyanda. Coba torang lanjut ke meme berikutnya. Iya. Ini, petugas SPBU. Nah, sekarang ada situasi di SPBU. SPBU. Ini dia ada pe meme. Yang baisi mau tanya, "Mau diisi apa, Kak?" Customer bilang, "Diisi kegiatan yang bermanfaat aja." Wah. Ya, Aurel. Ini lagi viral-viral di sosmed ini yang begini. Absurd, absurd memangnya. Untung bae kalau di sekolah nyanda begini, kang. Bagaimana kalau di sekolah? Kalau di sekolah, "Mau belajar apa, Bu Guru, hari ini?" Belajar dari masa lalu, gitu. Belajar menerima. Iya. Belajar menerima kenyataan aja, Bu. Aduh. Kalau di sekolah ada situasi, anak-anak sini mau jadi apa? Jadi dokter, jadi pilot, jadi deng orang lain. Iya. Begitu, kan? Oh, yang versi mana ada itu? Iya, iya. Jadi ibu. Jadi ibu kata. Jadi ibu dari anak-anaknya. Oh, iya. Oh, kasiang. Kalau depe guru cantik, kang. Iya. Iya. Coba, Fen, next, depe meme selanjutnya. Iya. Sirererereng, pedagang tahu. Bukan pedagang tahu, Fen. Oh, pedagang. Bukan. Bukan pedagang, Fen. Itu depe meme, Fen. Di depe situasi yang di warung ini. Oh, iya. Mau mam apa? Gaul ini ibu, ini ibu yang bajaga warung, ya. Iya. Mau mam apa? Mau mampus. Ibu tercengang-cengang sambil tertengakak-ngakak. Pantasan dia gaul, kang. Supaya depe, apa, depe patah di mampus itu, kang. Ngana kalau mo suka mampus, jangan pigi di warung, ya. Nda usah, atau mungkin dia kalau mo mampus dulu, makang dulu, ya. Iya. Iya, se pol-pol. Mar, mam itu kan cewek-cewek PDKT deng cowok itu, mam. Mungkin dia maksud ini mampus ini makan kucing. Oh. Mam. Mampus. Mam. Mau mampus. Mampus, oh, iya. Makan kucing. Makan kucing. Kalau di sini kan apa, Fen? Mam. Oh, tusa. Iya, tusa apa? RW? Tusa daging RW. Makan tusa. Nyanda. Ah, bagus. Haram. Iyo, karena kalau mo bilang mo makang kucing, aduh, terlalu ini. Terlalu jahat. Jadi mo mampus. Iya. Dia mo tola, no? Pus. Bukang, lebih halus, Fen. Oh, ta kira pus tola. Gitu. Berarti di ini rumah makan yang di Manado, kan? Iya. Turung-turung Tinoor. Oh iya, sebelah kiri. Kita kalau jaga makang bagitu, "Bu, mo pesan makanan dang, mo pesan apa?" "Nasi, Bu." "Nasi apa?" "Nasi campur urusan orang lain." Begitu. Kalau cuma bikin bagitu, kita boleh lagi. Iya. Harusnya Evan ada, Fen? Ada. Ada, oh, ada, Evan. Bagaimana Evan punya? Bungkus ini, iya, bungkus apa? Bungkus tidak ada. Jaringan Minta maaf ya, pemirsa di rumah. Jaringan E kita. Sudah jo, Fen, kalau tidak ada, Fen. Nggak usah bilang. Iya, kok. Yang selanjutnya ini. Kalau ojek. Oh, ada, ada. Kalau ojek bagaimana, ojek? Dek, ojek, mo ke mana? Mo ke Rahmatullah. Ojek langsung tako. Aduh, bahaya, bahaya, bahaya. Parah, eh. Mar bagus kalau apa, Enda Ungu yang nongkrong di pangkalan dang. Nggak mo tanya. Mo tanya dang, apa pe rumah di mana, kang? Ih, torang nintau. Ih, apa yang ngoni tau dang? Yang torang tau, Tuhan sayang pa torang. Kan dong pe lagu. Yang torang tau, Tuhan sayang pa torang. Basabar jo. Doa torang panjatkan. Amin. Oke, next kalau begitu torang ke meme berikutnya. Ini dia meme-nya, torang kase lia dulu. Ya. So habis kata. Ya, kami tertipu. Ah, bukan torang ya, pemirsa ya. Pemirsa tertipu. Sayang sekali ya. Sudah habis ya. Habis. Paling nol, "Ih, mana ini? Mana ini?" Memang bagitu torang pe baku sedu. Iyo. Mar kalau apa, kalau di pasar lagi, ada lagi kalau mo suka main-main yang begini. Bagaimana? Tahu tempe enak ya? Lebih enak tahu diri, Bu. Tapi pedagang langsung gitu. Kalau di pasar, kong ibu-ibu tanya, "Eh, mau cari apa?" "Mau cari perhatian." Iya. Kayak pokoknya cari perhatian di situ ya. Ah, wah, iya. Astaga. Ya, Aurel. Itu dah tadi. Ini depe nama sama deng Inception dang. Tatipu dalam tatipu. Iya. Jadi torang tatipu, torang tatipu. Torang samua tatipu. Ini plot twist ya. Plot twist. Ya, ada kan tu, Ejel ya. Ada, mar torang beking dong penasaran. Iya. Memang ribet ya. Ada lagi, Aldi, yang model-model begini depe permainan? Duh, banyak sih, mar so apa, so ilang. So ilang kan? Iya. Parah. Mo apa, mo beli sepatu, ukuran apa? Ukuran apa? Ukuran kintal, kata. Kurang, kurang, kurang. Nda masuk akal, eh. Iya. Nda masuk akal, kurang, kurang. Kalau mo beli tanah, kong tanah apa? Tanah sengketa, bagitu boleh. Ah, itu mah. Orang kalau di pasar, 1 kilo berapa? 10.000, boleh kurang? Iyo, boleh. 9 ons. Kan 1 kilo. Boleh kurang 9 ons. Terima kasih, Fen. Ya, makasih, makasih banyak ya. Torang susah matematika, Fen. Minta maaf ini, Fen, ya. Minta bahitung kita. Di rumah, Fen, ada tatawa, Fen. Cuma torang yang di sini. Iyo, torang susah, Fen. Minta maaf, Fen, ya. Sudut pandang kok ini samua. Iya. Saling kita le ya bajual tuh dorang. Heeh. Memang selera komedi orang beda-beda tuh. Iya. Kong dia tanya. Beda-beda. Iyo. Dia tanya, "Ini berapa?" Te bilang, "1 M." "Ih, pe mahal. Ibu kok da tunjung ruko." Oh, iya, iya, iya. Dia tunjung begini, "Ini berapa?" Ruko dia tunjung. 1 M da tulis. 1 M, no. Kalau ada bas-bas dang, tanya, "Om da membangun apa ini?" "Oh, ini ada membangun opini." Iya. Masih ada kan? Masih ada. Masih ada, eh? Oke, kalau ngoni juga suka mo biking meme-meme yang serupa, ya, itu dia ide-ide dari torang. Iya. Bukan ide dari torang, maksudnya bisa jadi referensi. Kalau ngoni suka mo baku sedu di Facebook atau di IG atau di mana saja yang ngoni suka baku sedu akang, daripada ngoni share-share orang pe apa? Akun. Nama, iyo, nama akun yang nama aneh-aneh. So di mana? Ada apa? OTW kita. Lebih baik ngoni biking yang begini, lebih enak, eh? Iya. Mar kayaknya susah bapikir. Oke, kalau begitu, torang sudah selesai untuk baku sedu meme. Iya. Tetap di Kawanua TV. TV digital. Torang punya samua. Iya. Torang ada di Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha!